Senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, ibuat i bas kitab Johanes 19 ayat 38 seh 42, bagenda nina isuratken. Kenca bage ipindoken Jusup kalak Arimatea man Pilatus, gelah banci min ibuatna mayat Jesus. Si Jusup e, e me kalak si enggo tek man Jesus, tapi la terang-terangen sabap ia mbiar nandangi kalak Jahudi si erkuasa. Pemindon Jusup enda ibere Pilatus, e maka lawes Jusup ngelegi mayat Jesus. Nikodemus si gelgel e pernah reh ndahi Jesus berngi-berngi, ikut pe ngelegi mayat Jesus e. Ibabana kira-kira 30 kilo minak mur si isinggur ras minak gaharu. Duana kalak enda muat mayat Jesus, jenari ibalutina alu kain putih, janah itamakenna pe rempah-rempah rikutken adat penguburen kalak Jahudi. Deherken ingan Jesus ipakuken e, lit sada peken. I bas peken e lit sada kuburen si mbaru, si langa pernah itamaken ku bas kalak mate. Erdandanken wari si ndai e me wari persikapen guna wari Sabat kalak Jahudi, janah kuburen e pe ndeher ka, e maka i je me ikuburken kalak ndai Jesus. Senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus, perpulungen jabu-jabunta ilakoken i bas jabu masing-masing. Memang Kitab Pengerana pasal 3 ayat 2 katakenna kai pe erpaksa-paksa. Adi nina tua-tua si adi, kai pe labo gelgel. Labo banci kerina bagi sura-sura. Page si mbuah pe pasti lit nge lapungna. Tentu enda kerina ngajari kita gelah ngasup ngeriahken bagi litna. Ngasup ngeriahken bagi litna enda jadi tambar man banta sekalak-sekalak. Si jadi tema bahan perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda e mekapken nehken kekelengen arah budaya. I bas kalak Karo lit budaya si ncidahken kekelengen si perlu kal situhuna jadi persinget man banta paksa si genduari. E me dikune lit si mate-mate, si memang keluarga e langa denga ia beruntung, e maka sangkup geluhna muat bagin guna nampatisa. Baik anak beru, kalimbubu ras sembuyakna, si pemeren, si paribanen kerina ngeripe. Gelah banci kari tertolong sangkep geluh. Sebab prinsip adi tersitik-sitik la mberat, tapi adi kune iras-rasken kai pe banci ilakoken. Bage pe i bas kerja-kerja meriah tah pempoken. Enda biasa ilakoken guna nggeluh si sampat-sampaten i bas tengah-tengah kegeluhen sebagai kalak Karo. Majekken rumah secara gotong royong. Cukup nikapken perpanciger, banci dung sada rumah, la man galaren upah tukang, bagem nai kalak Karo belinna gotong royongna nggeluh si sampat-sampaten. Ntah merdang i juma, tah i sabah, dung selambar sabah isuani tanpa bayar upah kerja, cukup nikapken man guna ciger. Tapi si enda kerinana genduari hampir lanai teridah. Senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus. Kune lit kerja-kerja meriah ntah pe ceda ate, Anak beru labo erlatih-latih erbenting kibul erdahin guna ndungi dahin. Lit si erdakan, lit si nggule, lit si ngelai, lit si ngerana, lit si nurati i bas meja. Kerina e guna ncidahken kekelengen man kalimbubu si erkerja, nehken kekelengen arah budaya. Nai lit anak beru rani pagena ope ipankenna leben itaruhkenna beras mbaru man kalimbubu. Perban lit penggejapenna bahwa erkiteken pasu-pasu kalimbubu nge maka situhuna mbuah page isuan. Bagem kira-kira hamatna anak beru nandangi kalimbubuna. Sabap iterjemahkenna kalimbubu e, e me kap Dibata ni idah. Kenca kita jadi kalak Kristen, ntah bage ka nge ncidahken kehamaten man Dibata, enda labo ka sieteh. Tapi sikurang-kurangna arah budaya si ilakoken nininta nai si arah lebe, enda banci jadi mpersingeti kita gelah banci turah kehamatenta man Dibata bage pe ras man kalak si deban. Senina ras turang, adi sibanding-bandingken ras situasi paksa genduari, bagenda enggo maju teknologi, kerina enggo lebih modern, kai si bahan nininta ndube enggo teridah luntur. Adi nai erdakan bas kerja-kerja, langsung enda ikerjaken oleh anak beru, genduari catering. Adi nai lit mate kalimbubu si ngkuruk lubang, tentu anak beru, tapi di genduari pupahken saja. Adi nai lit piring melket i bas kerja-kerja, si nucisa e me kap anak diberu, genduari pupahken saja. Tapi situhuna kai si ilakoken nininta nai, adi kune anak beru e ngkerjaken kerina dahin-dahin kalimbubu, i je me situhuna nanamna akap kalimbubu e. Tapi genduari kenyataanna, mungkin erkite-kiteken kemajuan zaman, anak beru e pe maun-maun enggo ka ia erbuat i bas kerja e. Buatna ka penukur isapna, macam-macam genduari i bas situasi ras kondisi si genduari. Ngatakenca maka luntur situhuna kekelengen i bas tengah-tengah perdalanen adat budaya sebagai kita kalak Karo. Tapi bahan perpulungen jabu-jabunta enda mpersingeti kita, gelah banci min situhuna kita sebagai kalak Kristen mempertebal kekelengen antara sada ras si debanna, terutama sangkep geluh bage pe teman sada kiniteken, la lit batasna nandangi kerina jelma. Adi bas bahan ogenta enda Jusup Arimatea, bage pe ras Nikodemus, kalak enda duana sangat simpati ngenen Yesus, sangat empati nandangi Yesus si enggo isalibken ras mate. Kalak enda duana adalah orang terhormat, anggota mahkamah, tokoh Parisi yang cukup disegani. Adi kune ilakokenna bahwa Yesus e ibuatna ras ikuburkenna, lit nge resiko situhuna, tapi erkiteken simpatikna ia man Jesus, alakenna kerina resiko. Nggit ia korban, cidahkenna kekelengenna. Adi Jusup Arimatea ndai uis mbentar, bage pe ras kuburen si langa ipake, em iberekenna guna Yesus si enggo mate. Adi Nikodemus rempah-rempah, minak wangi si merim, sebagai budaya kalak Jahudi, em ikorbankenna demi Tuhan Yesus. Perlu sirenungken kita sebagai kalak Kristen, kai nge sikorbanken untuk Yesus. Kai nge ndia silakoken si ngataken bahwa kita enggo leben ikelengi Yesus? Kalak enda duana si tuhuna enggo mpersingeti kita. Kuga engkelengi kalak si deban? Kuga kita kepate, mediate, bersolidaritas man kalak si deban? Jadi cidahken kekelengen em tema perpulungen jabunta sekalenda. Enda saat corona merajalela. Memang secara institusi enggo mbue kal muat bagin guna nampati kalak si kena dampak corona enda. Enggo me enda silakoken mereken beras ku runggun si deban, Pasar Siwah, Rampah Dua, Gunung Tinggi, bage pe ras man anggota jemaatta si memang ia kurang beruntung, si memang ia benar-benar si tuhuna perlu denga man sampaten, enggo me enda silakoken, tapi secara pribadi kuga? Memang COVID-19 enda kerina kena dampakna, janah kerina nge enda ngaku berat, tapi jelas enda maka si tuhuna si berat-beraten. Ibarat lau belin ndai deba bitesna denga ngenca. Deba enggo seh bas awakna. Deba enggo ka seh ku bas tentenna. Deba enggo seh ku bas kerahungna. Deba genduari enggo bas isangna. Apai nge si paling perlu guna ngaloken penampat, ngaloken perkuah ate? Tentu i je kita ibereken Tuhan sada kepentaren guna ngidah. Jadi perlu bahan renungen man banta bahwa dahinta nggeluh i tengah-tengah dunia enda, e me harus jadi kalak si erguna man kalak si deban. Jadi pasu-pasu man kalak si deban. Em sura-sura Dibata namaken kita, ntah i ja gia kita itamakenna. Tapi sura-sura Tuhan maka kerina jelma harus jadi kalak si erguna, em sura-surana. Adi kune jelma la erguna, enda percuma Tuhan namaken kita. Kecewa Tuhan namaken kita i ja i bas inganta tadi. Senina ras turang, perlu jadi renungen man banta. Engkai maka ibahan Dibata la seri gegehta? Engkai maka ibahan Dibata la seri buatenta? Engkai maka ibahan Dibata la seri nasibta? La nge ngasup Dibata ndiar bahanca kerina kita megegeh, kerina kita bernasib baik, kerina kita kalak pentar. Situhuna jelas ngasup. Tapi engkai maka banna la seri? Situhuna i je iuji Dibata kita. Uga nge ibahan kalak megegeh nandangi kalak si la megegeh. Uga nge ndia ibahan kalak si lit buatenna ras kalak si la lit buatenna. Uga nge ibahan kalak si mejile nasibna nandangi kalak si kurang beruntung paksa genduari. Mungkin banci jadi lit dua kemungkinan. Kemungkinan si pertama, turah kesombongenna. Ja kin ia gelgel nari, maka e kal pe la terbuatca. Tapi kemungkinan si peduaken turah atena mekuah. Kalak si turah atena mekuah, pasti ia ngaloken perkuah ate, sebab engkai, e kin sura-sura Dibata. Kalak si erkeleng ate, ia nge si mperani kekelengen. Sebab lit tersurat i bas Galatia 6 ayat 7, "Kai suanndu, e turah." Berarti semuanya punya konsekuensi, punya akibat. Adi silakoken si ngena ate Tuhan, timailah. Lampas lau enda nge la sieteh, pasti kita ka pe ngelakoken si ngena ateta ibahan Dibata. Senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus. Kalak si nggeluh jadi pasu-pasu, ia me si jadi alamat pasu-pasu Dibata. Enda i bas padan si ndekah cukup jelas cidahken. I bas paksa si genduari, e me si kurang menyenangkenlah kataken. Bagem genduari si nialami kita, situhuna kita sedang diuji. Marilah silakoken kai si ngena ate Dibata. Janah tunjukkanlah bahwa kita lulus dalam ujian. Karena hidup ini adalah kesempatan. Kalak si lulus ujian kiniteken, maka ia naik kelas kinitekenna. Erteguhna kiniteken, reh malemna ateta nggeluh. Enda enggo jadi sada rumus i bas kegeluhenta enda. I ja kalak la ncidahken kiniteken, i je me situhuna lit kecemasen ras aru ate. Tapi i ja kalak nteguh kinitekenna, i je me kegeluhenna damai bahagia ras malem atena, kata wari paksa pe. Enda me kesimpulen i bas bahan perpulungen jabunta sendah si banci siterjemahken i bas kegeluhenta sekalak-sekalak. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami, idahNdu uga situasi ras kondisi kami. Penampat si tuhu-tuhu bas Kam nari kap rehna. Kami enda ngasup si sampat-sampaten asa ukur kami lit, tapi la pernah sempurna, tapi penampatNdu nge si sempurna. Em si itimai kami. E maka, o Tuhan, gelah ula bagi situasi paksa genduari enda kami berinteraksi sada ras si debanna, berkarya sada ras si debanna. AguiNdu kerina virus-virus si lit genduari, Tuhan, si mencemaskan kami. Tapi jadikenlah kami kerina anak-anakNdu si enggo cukup dat pelajaren bas Kam nari, si banci maba kami ku bas kegeluhen si lebih aman, nyaman, ras tenang. Em pemindon kami, Tuhan. Pasu-pasuNdu jemaat GBKP Cinta Damai enda, gelah kerina banci ermalem ate enggo kenca kari virus enda berlalu. Terpuji Kam, Bapa, endesken kami dage ku bas tanNdu, sempurnaken kami i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan ras kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.